ini saya ingin mereview proses repaint helm dengan motif karbon ya. Metode repaintnya tidak memakai karbon celup, tapi kita pakai mal cutting sticker dari Scotlet seperti ini teman-teman. Ini terinspirasi dari channelnya Om Sikakidor, terima kasih, dan saya pengen aplikasiin cara ini ke helm ya. Metode pertama kita tentukan dulu garis tengahnya teman-teman, seperti ini. Oke, ini tengahnya. Kita tarik sampai ke belakang. Lalu kita mulai pasang satu per satu mal cutting stikernya, teman-teman. Kita ambil satu-satu ya. Seperti ini. Lalu kita tempelkan. Nah ini sebelah sudah saya tempel seperti ini, kita kasih pembatas tengah ya, nanti kita akan potong dan kita lanjutkan ke sebelahnya teman-teman sampai selesai ya. Oke teman-teman, ini dia hasil penempelan mal cutting stiker ala karbonnya. Lalu setelah itu kita beri warna dengan warna kode 8580 silver metallic dari Ditone Spray Paint. Sekarang kita unmasking ya. Oke, langkah selanjutnya kita melakukan finishing clear ya teman-teman. Di sini saya pakai finishing dari produk Ditone Premium dengan kode 9128 clear gloss plus aktivator agar lebih bagus karena tahan bensin dan juga cepat kering. Oke, kita semprotkan teman-teman. Dan kita akan berikan efek glitter menggunakan produk dari Ditone Premium dengan kode
9.500 liter hologram. Oke teman-teman, setelah diberi jeda sekitar 15 menit ya, lalu kita semprotkan finishing akhir Clear Gloss plus aktivator dari produk Britam Premium.